permulaan cerita isti'naf. Permulaan cerita waw isti'naf ya. Nah, dalam buku ada ya, buku surat 88 ya. Buku surat 88 ya. Waw isti'naf. Ada lagi waw apa namanya? Waw atof. Waw penyambung cerita. Ada lagi waw waw qasam. Waw qasam ya, harf qasam ya, waw sumpah. Bukan di sini, di buku yang yang bawah. Oke, lagi waw apa lagi? Wawul hal. Waw yang menunjukkan keadaan. Oke. Keadaan biasanya maksudnya sedangkan mereka mendengar. Wahum yasma'un. Kalau sumpah demi masa. Wal asri. Demi matahari. Apa? Wash. Mesti kalau ada wa di sini dia membaris bawahkan. Posisinya macam harf jar. Wasyam si. Kemudian demi langit. Apa langit bahasa Arabnya? As-sama. Jadi was sama i. Demi Allah. Allah. Itu sumpah. Jadi mesti berbaris bawah. Kemudian waw apa lagi? Waw nasab. Waw nasab ini waw pembaris atas. Jadi biasanya kalau waw nasab ini sebelumnya ada haraf nasab. Contohnya apa? Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Pada Jumat biasanya Bilal sekali. Sesungguhnya Allah dan malaikat yusholluna, mereka membaca salawat ke atas Nabi. Nah, di sini wa malaikatahu. Ada inna, tidak malaikatan, eta. Waw nasab. Ada lagi waw ma'iyah. Waw yang menunjukkan kebersamaan. Saya menziarahinya. Zurtuhu. Saya bukan. Itu zurtuhu. Kalau ini wawul hal ya. Dan dia bersedia untuk bermusafir. Wawul hal. Waw ma'iyah. Saya terjaga. Istayqadtu, saya terjaga. Wa tulu asyamsi. Jadi saya terjaga bersamaan dengan terbitnya matahari. Istayqadtu wa tulu asyamsi. Saya terjaga bersamaan dengan. Jadi biasanya wa di sini maknanya bersamaan. Bersamaan, ma'iyah. Oke. Ada lagi waw mana i'tirat. I'tirat mana? Alif baris bawah, ain baris mati, ta baris bawah, ro baris atas, alif, dot. I'tirat. Ini i'tirat ini maksudnya waw untuk penampilan show. Supaya kita menunjukkan tampil. Kita ambil perhatian. Supaya kita ambil penumpuan, fokus. Contohnya Al-Qari'ah, hari kiamat. Mal Qari'ah, apa itu hari kiamat? Wa ma adraka mal Qari'ah, dan tahukah kamu apa dia hari kiamat? Nah, jadi dan situ supaya menampilkan dan tahukah. Jadi maknanya wow untuk penampilan. Wow itu. Itu dia waw. Jadi sini waw apa namanya? Wawul atof. Apa mau wawul atof? Penyambung cerita. Ya. Oke. Lagi sepasnya, coba. Jadi rekannya kalau Arab itu.
yu'tuna. Apa makna yu'tuna? Mereka membayar atau mereka menunaikan, ya, boleh ya. Atau mereka memberi. Ustaz, dekat mana mereka tu Ustaz? Ya ke? Jadi kita tahu mereka tu dari hujungnya itu waw dengan nun tu. Oh, dia sembunyi lah. Sembunyi, ya. Kalau dia satu aja yu'ti. Yu'ti maknanya dia memberi. Yu'ti. Atau dia membayar atau menunaikan. Yuk tu maknanya memberilah. Mereka memberi. Mereka memberi. Tapi sebab ada tuna, dia jadi mereka. Iya. Jadi macam ni sebenarnya kita ada kaedah kan, seperti mana kalau fi'il madhi dia dimulakan dengan telah. Ya. Telah datang dia. Maksudnya telah datang dia. Ya. Ja'a. Ya, ja'a telah datang dia. Kemudian maknanya fi'il madhi dia dimulakan dengan telah, kemudian dijunjungi baris atas. Kalau fi'il mudhari' dimulakan dengan ganti nama. Dia datang. Di ujungnya pun baris depan. Yaji'u. Jadi ada dhamir dimulakan ya, kemudian di ujungnya baris depan. Yaji'u. Ya. Oke. Jadi maknanya di sini yu'tuna ada ganti nama. Dia fi'il mudhari. Jadi semua fi'il itu mesti ada ganti nama. Jadi semua fi'il. Cuma kalau fi'il madhi dia fi'ilnya ganti namanya atau dhamirnya di hujung, di akhir. Kalau fi'il mudhari di pangkal, ya, di awal perkataan, di awal kalimat. Kalau fi'il amar di hujung, yang maknanya datanglah oleh engkau, atau bacalah oleh engkau. Jadi mana di situ mesti ada ganti nama yang menunjukkan dianya adalah fi'il. Jadi mana tadi mereka tu menunjukkan fi'il, ya, karena ada ganti nama. Ya. Oke, kemudian jadi mana yu'tuna fi'il apa? Fi'il mudhari. Oke. Perlu diuraikan ya, fi'il mudhari. Yang tinanya apa? Mudzakkar. Jumlah bilangannya jamak, ya. Kenapa, macam mana kita tahu yang jamak? Satu daripada maknanya mereka, satu lagi ya, di mana di hujung ya, ada waw dengan yu'tuna. Ingat kan satu orang Islam satu orang Islam laki-laki muslim. Kalau dua orang muslimah nih. Kalau ramai orang Islam laki-laki muslimuna atau muslimina. Jadi ada waw dengan nun di hujungnya tuh. Ya, itu dia menunjukkan jamak. Oke, selesai ya. Jadi mananya dia mudzakkar, jamak, ganti nama yang berapa? Yu'tuna ketiga ya. Ketiga. Apa mananya tadi mudzakkar mana? Mudzakkar yang mufrad ke jamak. Jamak. Mana huwa ke hum? Hum ya, yu'tuna hum ya. Oke, sama dengan macam tadi yuqimuna hum juga ya. Oke, selepas tu az-zakat. Apa makna az-zakat? Zakat lah. Sama-sama lima zakat juga kan. Oke. Isim ke fi'il ke harf? Az-zakat. Isim ya. Macam mana kita tahu ini isim? Ada alif lam ya di pangkal ya. Kemudian macam mana kita tahu ini fi'il juga? Daripada ini isim daripada makna dia. Ini itu zakat. Okay. Perlu diuraikan ya. Isim ya. Jadi nanya apa? Mu'annath. Kenapa mu'annath? Ada tadi di hujung ya, di hujung atau di belakang ya. Jumlah bilangannya mufrad satu ya. Zakat ya. Ganti namanya ke berapa? Dominan ke berapa? Ketiga ya. Isim otomatik yang ketiga. Tadi mudzakkar ke mana? Mu'annath. Bagus. Yang mana mufrad ke jamak? Maknanya hiya ke hunna?
Iya, bagus ya. Yu'tuna zakat. Oke, boleh Kak? Wahum dan mereka. Dan mereka ya. Wa di sini wa apa namanya? Dan permulaan dan Permulaan. wa Betul ke? Coba kita di dalam belajar bahasa Arab nih kita kena melatih namanya adzauq. Apa makna adzauq itu? Feeling. Feeling ya. Jadi maknanya di sini permulaan cerita ke menunjukkan, ataukah menunjukkan penyambung ke cerita, ataupun dia sebagai sumpah ke, atau menunjukkan kita kena melatih. Jadi kita maknanya kita tahu nih daripada ayat sebelumnya. Tapi kalau kita tengok tulisan kita tak nampak lah benda tu. Kita kena tengok tulisan ayat Al-Quran tu. Jadi maknanya alladzina yuqimuna sholata wa yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Jadi maknanya dia menunjukkan permulaan. penyambung ayat. Biasanya kalau permulaan tu ya memang kadang-kadang ada juga yang di hujung ya. Tapi di sini dia tidak menunjukkan sebagai permulaan, tapi di sini dia menunjukkan apa? Penyambung. Ya, karena dia ada hubung kait dengan ayat sebelumnya, jadi menyambungkan ya. Tahu mendirikan sholat, menunaikan zakat, dan mereka mendirikan dan mereka di hari akhirat mereka ya yakin. Oke, maknanya dia wow penyambung atau wow apa? Wawul ataf. Oke, lepas tu selepas wa hum, apa mana hum? Mereka. Isim ke fi'il ke haraf hum? Mereka. Isim. Isim. Okey. Apa namanya? Kita dah pernah belajar belum domir ni? Domir ada berapa bagian ni? Tiga. Ada tiga. Jadi sebenarnya domir tu ada dua. Jadi di sini dalam diagram yang pink, diagram yang pink. Ya, domir. Sudah ya? Saya buat ya. Ustaz, domir yang putih ni apa Ustaz? Itu uraian. Oh, okey. Dia boleh mufrad, bahagian ya, bagian yang apa? Domir ya bagian yang pertama, bagian kedua, ketiga, pihak ataupun pihak. Pihak ya. Pihak yang pertama bukan jenis. Ini kalau ini jenis apa bahagiannya sini jenisnya adalah dua. Itu mutasil dengan munfasil ya. Jadi kalau mutasil apa maknanya? Kalau mutasil maknanya dia merekat atau bercantum. Kalau munfasil maknanya terpisah atau tak melekat ya. Oke. Kalau kita yang belajar tajwid yang domir mat wajib muttasil. Mat berjumpa dengan hamzah dalam satu kalimat. Itu mat wajib muttasil, melekat ya. Kemudian lagi mat jaiz munfasil. Mat berjumpa dengan hamzah dalam dua kalimat munfasil, terpisah ya. Ku anfusakum. Ya. Oke, di sini apa nih? Hum. Ini maksud mana nih? Muttasil ke munfasil? Munfasil. Lah, mutasil pun hum. Kita tahu melekat kita tengok ayat Al-Qur'annya. Maksudnya dia kan melekat kan ada yang melekat dengan satu, melekat dengan isim. Ya kan? Ada yang melekat dengan fi'il. Ada yang melekat dengan haraf. Ya. Kalau melekat dengan isim, contohnya apa? Rabbi. Iya, Rabbihim. Ayat sebelumnya itu Rabbihim.
Rabbihim ulaika lahum dhamirun ayat selepas ini ya. Ayat ini ya. Selepas ini ya. Selepas ini Rabbihim. Nah, itu muttasil ya. Dia melekat dengan isim ataupun Rabbuka. Ya, Rabbuka. Hasil ni macam kepunyaan dia milik. Iya, sebenarnya ini mutasil nih kalau dispesifikkan dia sebagai domir milik, possessive pronoun ya. Possessive pronoun ya. Jadi mananya isim ya, melekat dengan isim ya, Rabbihi ya, Rabbuhu. Sekarang ada juga yang melekat dengan fi'il. Contohnya apa? Telah menciptakan apa? Bahasa Arabnya. Khalaqo. Apa dia? Khalaqo. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nah, khalaqnya telah menciptakan dia. Khalaq. Telah menciptakan dia. Engkau apa? Laki-laki. Apa bahasa yang menciptakan tadi? Khalaqo. Engkau? Antum. Anta. Nah, jadi kalau di sini kalau dia menggunakan dhamir muttasil bukan anta. Khalaqo. Nah, kita tengok di sini. Jadi kalau anta ka. Khalaqo ka. Khalaqoka. Itu yang dhamir muttasil. Kalau menciptakan dia, aku. Khalaqi. Nah, jadi kalau Kani. hah? Ya. Jadi kalau fi'il dia tak boleh pakai ya. Dia kena bukan. Dia kena dibantu dengan nun. Ni. Nun wiqayah namanya, nun wiqayah. Jadi khalaqa. Nah, ada yang sebelahnya itu kan? Khalaqani. Nah, kalau dalam dengan isim dia pakai ya. Contohnya tadi Tuhan apa? Tuhan bahasa Arabnya? Rabb. Nah, kalau Tuhanku Rabbi. Nah, pakai ya. Rabbi. Bukan Rabbini, bukan. Bukan Rabbi. Jadi kalau ya. Kemudian sekarang melekat dengan haraf. Contohnya la, harafnya la. Bagi aku atau untukku. Ya betul. Li. Kalau untuk kamu semua. Lakum. Yes. Nah, kalau kita baca surah Al-Kafirun, lakum dinukum waliyadin. Nah, sama macam itu. Cuma di sini waliyadin dia li-nya tuh dia letakkan baris atasnya. Dia, tapi maksudnya asalnya li aja. Li. Tapi bila dia dicantum dengan din tuh waliyadin. Asalnya li aja. Asalnya. Oke. Nah, jadi mana tadi? Hum nih domir apa? Domir munfasil. Dia melekat dengan haraf bil ya? Bukan. Kita akan tengok dia. Kalau yang melekat tuh macam ni. Katakan tadi kan Rabbun kan? Rabbun ya. Rabbu kan? Ini Rabbu berarti apa namanya? Rabbu? Tuhan engkau apa? Tuhan engkau. Rabbuka engkau kan. Dia punya petanya di sini. Ka di sini. Antaka Rabbuka. Ada tak situ? Ya, antaka Rabbuka. Sekarang nih, mananya dia? Di sini ini kan domir kan? Melekat dengan isim. Rabbu isim kan? Nah, sekarang
yang melekat dengan fi'il. Apa bahasa dalam menciptakan apa? Menciptakan bahasa Arabnya apa? Khalaqa. Menciptakan di engkau. Sama menciptakan di engkau. Khalaqa. Ini mana domain melekat dengan fi'il, melekat bercantum. Ini domainnya melekat dengan isim. Nah, sekarang melekat dengan haraf. Apa? Untuk engkau apa? Untuk engkau. Kalau untuk aku li. Lika. Lakum. Lika. Lika. Betul. Lika. Lika. Lika ke laka? Dulu. Laka ya. Nah, dia kena tengok yang ini ya, tepat ya. Nah, kalau yang li itu untuk aku aja. Laka. Nah, ini mana domir melekat dengan haraf. Nah, sekarang ini tengok ini. Hum. Melekat tak? Nah, ini domir apa? Bisa. Ini munfasil. Sebab dia ada bercantum. Yang ini muta. Macam mana nak tahu Ustaz? Hah? Kita kena tengok ayat Al-Qurannya. Kalau kita tengok, Cara ditulis. hah? Macam mana? Macam mana nak tahu bisa kita? Kita kena tengok Al-Qurannya, ayat Al-Qurannya. Nah, sekarang tengok Al-Quran. Hum tadi. Hum. Melekat tak? Mana domir apa? Domir Bisa fasih. munfasil. Macam tu. Jadi kalau macam nanti kita jumpa Rabbihim, itu melekat ke tak bisa? Melekat. Ya, apa domir? Munfasil. Ya, macam tu ya. Oke, domir munfasil. Jantinanya apa? Hum. Mudzakkar. Jumlah bilangannya? Mufrad ke jamak ya. Ganti nama yang keberapa? Domir yang keberapa? Ketiga ya. Apa? Takdirnya adalah hum. Oke, selepas itu hum bil akhirati. Berapa perkataan tuh bil? Bi dengan. Oke. Isim fi'il haraf. Bi. Haraf apa namanya? Haraf jar. Ya. Apa mana haraf jar? Pembaris bawah. Ya. Bi pembaris bawah. Oke, selepas itu akhirati. Apa mana akhirati? Akhirat. Oke. Isim. Isim apa namanya? Apa tanyanya? Apa tanyanya isim di situ? Al-akhir. Ada alif lam tak? Ada. Oke. Jadi isim apa namanya kalau ada alif lam? Yang tertentu. Asal isim ma'rifah. Kemudian ada tanwin tak? Al-akhirati tanwin ada tak? Tak ada. Kemudian baris bawah ada. Apa bahasa Arabnya kalau baris bawah? Majrur. Jadi mana dia majrur? Kenapa majrur? So ada harap jar. Apa di harap jarnya di sini? Bi. Bi itu di harap jar. Ya, bagus. Ya. Kemudian al-akhirati. Di antaranya apa? Mu'annas. Kenapa? Ada ta di mana? Di hujung. Jumlah bilangannya? Mufrad. Ganti nama yang keberapa? Pertama, kedua, ketiga? Ketiga. Isim matematik yang ketiga. Oke, tadi mudzakkar ke mana?
Muannas. Mufrad ke jamak. Mufrad. Mana hiya ke hunna? Hiya. Hiya. Bagus. Ya. Boleh kan? Oh, Oh boleh ya. Nanti lama-lama dengar insyaallah boleh ya. Baik. Coba. Hum yuqinun. Hum yuqinun. Oke, hum ni mana apa hum? Mereka. Mereka. Isim ke haraf? Mereka. Domir. Domir ya. Domir. Domir apa namanya? Domir munfasil. Domir munfasil. Bagus ya. Jantinanya apa? Muzakkar. Muzakkar. Jumlah bilangannya Jamak. jamak. Jantin namanya berapa? Tiga. Ketiga adalah Hum. hum juga. Oke. Lepas tu Yuqinun. yuqinun. Apa nama yuqinun? Yakin. Mereka ya. Mereka yakin. Mereka yakin ya. Oke. Isim ke haraf nih? Isim. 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 Oke. Ada alif lam tak? Ada. Tanwin? Ada. Garis bawah? Ada. Mudhaf? Mudhaf. Ada. Tak ada juga. Makna dia? Ada. Yakin. Mereka. Maknanya apa? Mereka yakin kan? Mereka yakin. Isim. Oh. Mereka yakin. Isim ke? Betul. Mereka yakin. Mereka yakin. Yang lain boleh? Isim ke betul? Fi'il. Ya bukan isim ya. Kenapa fi'il? Karena ada ganti nama. Ganti nama mereka. Oke. Oke, fi'il ada 3 kan? Fi'il madhi, mudhari', amar. Oke, ini fi'il apa? Fi'il mudhari'. Kenapa dimulakan dengan ganti nama? Ganti nama. Oke. Jantinanya apa? Mudzakkar. Jumlah bilangannya mufrad ke jamak? Jamak. Macam mana kita tadi jamak? Ada wang dan nun. Di mana? Di hujung. Oke, lagi Dua makna. daripada maknanya mereka. Oke, bagus. Ganti nama ke berapa? Dominan ke berapa? Nama ketiga. Ketiga. Oke. Mereka ya. Ketiga tadi mudzakkar, muannats, Muzakkar. mudzakkar ya. Kemudian mufrad ke jamak. Jamak. Mana yang huwa ke hum? Hum. Hum. Nur ya, bagus ya. Ustaz, jadi kan hum tu dah mereka. Lepas tu yuqinun tu mereka yakin. Iya, Ya. betul. Iya. Jadi sebenarnya hum yang pertama tu sebagai penekanan. Penekanan atau jadi macam a'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu. Sebenarnya a'udzu ni aku berlindung. Tapi kalau misalnya Ustaz cakap ana a'udzu, itu lebih menekankan lagi ana a'udzu. Tapi tak perlu. Tapi mana di sini karena ada juga yang disebutkan ya, disebutkannya wahum bil akhirati. Tapi sebenarnya kalau tanpa hum pun menunjukkan yuqinun itu maknanya mereka yakin. Ya. Ustaz, yang yuqinun tu mereka tu waw nun tu lah ya? Yang Iya, yang menunjukkan dia berganda tuh waw dengan nun. Ya. Macam satu orang Islam kan muslim kan? Nah, kalau ramai muslimun, muslimin, tapi menunjukkan dia berganda. Oke. Lagi? Silakan. Boleh lepas tu. Ulaika. Ulaika. Ulaika itu. Oke, ada isim ke fi'il Arab nih. Ulaika. Isim ke fi'il Arab. Isim. Isyarat. Dia tidak akan lari daripada 3. Isim ke fi'il ke harf. Isim. Bukan apa? Bukan apa? Bukan harap ke bukan isim fi'il. Bukan isim. Oke. fi'il tu Ustaz. Ah. Mereka itu perbuatan. Kan? Ping. Mereka Dia isim. Nah, Isim isyarat. sebenarnya kita baru belajar minggu lepas. Isim isyarat. Was, bukan ini ya? Oh, Ya lah bukan. Ustaz. Ya dah betul lah. Betul ini ya. Iya betul. Saja tak padam. Isyarat. Baru nak padam, tak payah lah. Iya, ini dia yang kita belajar nih.
ulaika. Ada kan? Jadi isim ismul isyar. Ismul isyar. Isim tunjuk. Isim tunjuk. Ismul Yang ni kan Ustaz, ulaika muzakkar dengan muannas sama kan? Ya. Ni macam mana kita nak tahu ni? Kita Ayat. kena tengok ayat ni selepas ni. Oh, tengok ayat selepasnya. Jadi ulaika ni adalah isim ke fi'il? Isim. Isim. Isim apa namanya isim? Isyarah. Isyarah. Perlu diuraikan kalau isim ya. Jantinanya apa? Muannas. Macam mana kita muannas? Tak tahu. Tak nampak. Tak ada dua. Ya. Sama sama, muannas pun sama. Yang mana? Jadi Ayat mana? tak? Ayat selepas Sekarang tu kita Ustaz kena tak tengok tahu. sekali lagi. Oh, kalau tak ada tak maknanya muzakkar lah. Ya. Sekarang kita kena pastikan ayat sebelumnya ataupun hubungan ayat sebelumnya atau selepasnya. Tadi kan ayat sebelumnya kan wa hum bil akhirati hum yuqinun. Kan? Jadi ini yuqinun ini mudzakkar ke mana? Jadi mana ulaika ini mudzakkar ke mana? Muzakkar. Iya. Dia merujuk kepada orang yang yakin tadi. Yang sebelumnya tadi. Karena ayat mereka itu nih menunjukkan kepada yang mereka yang mendirikan sholat, mereka yang menunaikan zakat, mereka yang yakin dengan hari akhirat. Mereka itu, ya. Jadi mereka itu nih adalah mudzakkar. Jadi kalau dalam Al-Quran kalau dinyatakan mudzakkar, maknanya masuk sekali yang muannats. Gitu. Tapi kalau dinyatakan dalam Al-Quran khas untuk muannats, namanya untuk muannats. Kalau itu dalam Al-Quran yang ada surah An-Nisa, ada surah Ar-Rijal tadi. Ya, tadi kan dalam surah ini hanya khas untuk perempuan. Menceritakan perempuan. Ada muzakkar untuk semua. Kalau muzakkar semua sekali. Kalau banyak kalau sebut muzakkar, contohnya kan, ada yang protes di surga kan, yang ada bidadari aja, bidadaranya mana? Contohnya lagi contohnya. Sebab bila di sini dikhaskan untuk bidadari, maknanya yang perempuan pun otomatis lah ada beda kan juga macam ya. Maksudnya macam itu ya. Jadi maknanya secara mafhumnya begitu ya, yang dipahaminya begitu ya. Jadi ulaika ini ayat sebelumnya menunjukkan mudzakkar, maka ulaika dia mudzakkar. Jumlah bilangannya mufrad ke jamak? Jamak. Ya, mereka. Ya. Oke. Dhamir yang keberapa? Pertama, kedua, ketiga. Ketiga. Ya. Ketiga. Apa? Tadi mudzakkar mana? Mudzakkar di mufrad ke jamak? Jamak. Jadi mana huwa ke hum? Mustaqim. Ustaz, yang Ya. kalau ika tu itu dia mutasil ke? Domain mutasil ke? Bukan. Ya, dia tapi maknanya dia masuk isim saja, isim isyarah ya. Karena biasanya kalau yang dhamir mutasil dan mufasil ini dia khusus ya, macam kalau dia bersendirian ya. Contohnya hum tadi kan sendirian. Kalau mutasil walaupun sebenarnya kani menunjukkan kepada domir ya, tapi maknanya dia umum, masih umum gitu ya, menunjukkan. Tapi dia kalau yang mutasil dan fasil biasanya jelas ya, contohnya tadinya rabbihim, kemudian apa lagi rabbuka khalaqaka. Ini dia nampak ya. Dia melekat dengan isim, melekat dengan fi'il, melekat dengan haraf. Ini dia terpisah. Nanti insya Allah kita akan uraikan lagi uraikan. Jadi kadang-kadang ada yang dinyatakan di dalam Al-Quran itu kadzalika ya. Kemudian ada di dalam ayat yang lain kadzaliki
dalam surah Maryam ya. Surah Maryam. Ya. Maryam itu surah Ali Imran ya. Dia yang menceritakan Ali Imran. Jadi maksudnya dalam yang ayat yang pertama, sebab kadalika, sebab yang dia menceritakan tentang Nabi Zakaria. Kadalika. Nah, kemudian yang selepasnya ayat tentang Maryam, kadaliki. Nah, nanti kita kalau satu itu. Oke, jadi maknanya macam tu. Jadi dia ada hubungan kait juga sebenarnya dengan Maryam juga. Oke, lagi apa namanya? Jadi kita sambung ya. Ulaika jadi hum namanya. Ala pas tu atas. Oke, isim fi'il araf. Araf apa namanya? Ala araf jar. Apa mana haraf jar? Pembaris bawah. Ya, pembaris bawah ya. Jadi yang kita senaraikan di sini nih ya. Nah, jadi harap jar tuh yang apa? Diagram putih. Nah, yang diagram putih. Yang bi dengan fi dalam ila kepada ala atas min dari la atau li atau la untuk kemudian an dari ka seperti. Ini semuanya adalah harap jar. Apa mana harap jar? Pembaris bawah. Membaris bawah Isim. isim selepasnya. Oke. Lepas itu coba. Lepas ala huda. Petunjuk ya, atau hidayah ya. Dia isim ke fi'il Arab. Isim. Kenapa isim? Ada tanwin. Apa namanya kalau isim? Ya? An-nakirah. Isim yang tidak tertentu isim nakirah. Kalau yang tertentu isim ma'rifah. Nakirah. Sekarang tadi kan ada haraf jar kan? Ala. Ini kenapa menjadi bukan ala udin misalnya, tapi ala hudan kan? Untuk membaris bawah kan? Iya? Sebenarnya membaris bawah kan? Siapa yang boleh bantu? Ada haraf ja, ada haraf ca. Tahu asalnya haraf ca? Haraf ilah. Apa dia? Ada haraf ilah. Jadi dia tak boleh ala hudin, dia ala hudan. Ini ada haraf ilah di situ. Tapi tetap posisinya dia sebagai baris bawah. Apa bahasa Arabnya baris bawah? Yang baris bawah? Majrur. Ya, tak posisi majrur. Oke, udah. Oke, yang tinanya apa? Sudah? Yang tinanya apa? Mudzakkar, jumlah bilangannya mufrad ke jamak? Mufrad. Ganti nama yang keberapa? Pertama, kedua, ketiga? Ketiga. Oke. Jadi mananya? Huwa ke hum? Huwa. Oke. Udah. Tapi maknanya kalau dalam bahasa Arab ya, perkataan huda nih kadang-kadang ada yang menunjukkan perempuan. Nur Buddha.
Ustaz yang tadi surah Maryam tu ayat 18 tu Ustaz. Dia ada Rasul Rabbiki. Ya, sambil kata dikit. Surah apa? Ayat 18. Surah Maryam. Surah Maryam. Lepas tu semuanya qala zalik. Ayat ke-18. Ayat 18. Oh iya. 18, 19, 20. Qala rabbuki. Itu yang masa orang baca. Okey, anda tahu kenapa boleh ki pula. Ini pasal baru juga ya. Jadi kalau yang ayat ke-9 ya. Qala kadzalika qala rabbuka huwa alayya hayyin. Ya. Qala kadzalika. Jadi kadzalika ya. Ka. Tapi ayat yang ke-21 qala kadzaliki. Qala kadzaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin. Sebab ayat yang ke-9 tu qala kadzalika tu menceritakan tentang Nabi Zakaria. Di sini ya Zakaria inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya. Wahai Zakaria, kami akan memberikan kamu berita gembira dengan anak yang namanya Yahya. Kalau Maryam dia menceritakan tentang anak yang akan lahir Nabi Isa. Dalam rahimnya Nabi Isa. Ya. Sedangkan ayat yang Nabi Zakaria ayat ke-9 kalau kata Dika. Kemudian ayat yang tentang Maryam tu ayat yang ke-21. Qala kadzaliki qala rabbuki. Jadi padahal Maryam tidak disentuh oleh laki-laki. Ya. Macam mana dia tidak melakukan dosa dan maksiat, tapi macam mana dia boleh ada anak-anak ya. Oleh itu bila Ustaz berjumpa dengan seorang Kristian ya dalam pesawat ya, dia nyatakan siapa ayahnya Isa? Isa dari Yesus. Dia cakap ayahnya Yusuf. Dia cakap macam tu. Padahal Yosef. Dia nyatakan begitu. Padahal itulah ya, kejahilan ya. Jadi mereka sebenarnya orang-orang Islam tu dia banyak kena tipu. Kena tipu oleh padri mereka. Dia betul kena tipu macam mana dia tak tahu agama mereka ya. Dia tak boleh mempelajari agama mereka. Tapi kalau kita, alhamdulillah, malah kita disuruh kita mempelajari tafsir. Cuma kita sendiri kadang-kadang tanah bukan tafsir. Malah kita terbuka luas. Kita untuk buka tafsir. Tapi apa ya yang bahasa Arab kan, yang Melayu pun ada kan. Tafsir Al-Azhar, tafsir Ibnu Katsir. Kalau yang kecil-kecil pun ada juga kan. Yang 15 in 1 contohnya kan, atau ada tafsir-tafsirnya. Itu juga artinya tafsir. Supaya kita lebih paham, apalagi ada yang menceritakan tentang kawasan-kawasan di mana berlakunya kejadian itu atas Al-Quran. Jadi di daerah kawasan negeri Syam adalah gambarnya di sini. Dia punya peta dia tu, subhanallah, alhamdulillah ya. Islam begitu cermat, teliti. Cuma kita sendiri tak nak kita nak mempelajari. Lebih